Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Tere õhtust, kallid jalgpallisõbrad! Premium liiga 23. Voor. Siin Paides saab päris alguse siis. Kohe varsti Paide linnameeskonna ja Tallinna Kalevi vahel. Jah, 23. Voor on ametliku alguse saanud juba pisut varem, kui mängisid Tallinna Flora ja Pärnu Vaprus enne 22. Vooru. See mängija 1-1, vaatame, kuidas läheb täna. Paide linnameeskond kohtumise eel on liigatabelis 6. Kohal. Võite on all 6, viiki 10, kaotusi ka 6 ja punkte 28, see vastu Tallinna Kalev, 8 võidu 6 viigiga on 4. Kohal ja punkte 4 on 30. Kuigi noh, Paide hooaja algus on olnud keskmisest kehvem, või noh, ikkagi päris kehv, siis kui täna võidavad, tõusevad nad Kalevist mööda ja Pärnu Vaprusega, kes on 3. Kohal ühele pulgale, kõik oleneb siis väravate vahes, sest et Vapruse ja Paide omavahelised mängud on viigi seisul. Aga siit näete veel telepildist uhkeid kaadreid Paidest. Siin enne oli ka kerge jalgpallifestival, kas just jalgpallifestival, pigem lihtsalt festival. Kerge vokaaletendus, kui nii võib öelda, kui seal räägite siis kuust ja linnuteest ja asjadest. Aga kuu ja linnutee on meie jaoks kaugel. Linnutees me oleme, vaid ei ole.
sest et nüüd pöörame pilgud mängu peale. Meeskonnad liiguvad platsile ja praegu veel, kui mängi käi on paslik vaadata üle, kuidas on läinud omavahelistes mängudes. Sel hooajal siis esmalt aprillikuus, siit 100 meetrit, kui nii võib öelda eemal, Kunstmuru staadionil Kalev võitis 1-0, siis oli ainuvärava autoriks Hats Purje ja noh, Paide oli hädas, aga siis oli veel Karel Voolaju aeg. Kuu aeg hiljem, maikuus, mängiti Kadriorus 1-1 viiki ja see oligi Voolaju viimane mäng. Sellega sai asi otsa, tema asemele tuli Ivan Stojkovic, kelle all Paide pole liigas ühtegi mängu kaotanud. Ta on üli hästi läinud Paidel 7 mängu, sellega on ainult üks värav endale lastud, nii et noh, nagu klassikud ütlevad, siis pole paha. Aga Kalev on tänavu siis teinud väga head minekud näidanud. Ja nüüd sinna lisaks juurde on toodud ka Ragnar Klaavan keskaitsesse, kes eelmisel hooajal mängis Paide linnameeskonnas ja hooaeg alustas lihtsalt Tallinna Kalevi presidendina, aga enam ei ole president, vaid nüüd on ka mängija. Ja nüüd hõigatakse välja juuni ja juulikuu Premium Liiga parim mängija. Selleks on Paide linnameeskonna väravahte Prima Jarju, kes on tõesti olnud hea. Vabandust, Charju ja Prima Charju. Ja saab siit ka Gold Time'i kergemeene, või noh, kinkekaardi siis ja kergemeene ka. 7-0 mängu, see on asi, millega võib kelkida. Aga siin on Paide linnameeskonna koosseis, ekraanil näete. Väravase Prima Charju, kaitseliin neljane, paperil vähemalt. Viimasel ajal on mängitud kolmesega, aga räägime seda, mis on paperil. Parem kaitses on Karl Mööl, siis keskel Oskar Õim ja Deninho Muringen. No Õim asendab Jussifit, kes läks eelmises mängus Harju Laagri vastu katki. Vasakul äärel on Joosef Saliste, kontrolliva pooliku koha peal Dominik Simon. Siis eespool temast Sergei Mosnikov ja Andre Frolov. Mosnikov ka eelmises mängus alustas pingilt. Aga lisaks Jussifile läks katki ka Herol. Seega Heroli koht tuleb ära täita. Ja ründeliin kolmene paremal Thomas Achepong. Tippuründes Kaimar Saag ja vasakul Siim Luts. Paide pink on säärane, et Mihkel Aksalu, Kerdo Juhkam, Herol, Silver Alex Kelder, Sten Jakob Viidas, Siim Aer, Gert Kiik, Daniel Luts ja Martin Hendrik Element. Peatreener Ivan Stojkovits, abitreener Andrea Varitšak, teine abitreener Ats Illaste, väravahtide treener Jüri Sahkur, füsioterapeut Uku Pärn, videoanalüütik Egon Erret, Rinaldo ja fitness-spetsialist Andrei Veis. Pikk nimekirja ette loetud, võtame nüüd Kalevi. Kalevi saitsi väravas Oskar Jussi Forsman, kaitseliin neljane, paremalt Hugo Palutaja, Georg Pank, Ragnar Klaavan, Daniil Sõtšukov, kontrollipoolik Marek Kaljume, võistkonna kapten ka siis samamoodi. Ja tema ees Tristan Toomas Teeväli ning Sander Sinilaid ja nende kolmene ründeliin on säärane. Paremalt Taavi Jüriso, tippuründes Aleksandr Šapovalov, kes on siis Florast lainul. Ja vasakul äärel number 37 Daniil Ševjakov, kes lõi ka eelmises mängus värava. Kalevil pingil Maiko Rimmel, Kaspar Laur, Fodai Travalli, kes on siis Paide mees, aga lainul. Kalevis ja ühtlasi Kalevi parim väravukütt. Siis Aits Purje, Andres Kiivit, Ramon Smirnov, Vadim Mihailov, Tanel Tamberg ja Mikk Johannes Siita. Minu nimi on Marko Susi ja läksime siin Paides nüüd. Paide linnameeskond alustab palliga tumesinises vormis ja Kalev valges. Siin näeme ka Kalevi treeneripinki, peatreenerid Aivar Anniste ja Daniel Meijel, füsioterapeut Laura Ernits ja nüüd on sellega ka ühel pool. Nüüd võime pöörata pilgud platsile toimuvale. Koosseisud on ette kantud ja Paide ehitab palliga ja taas näeme, et taga on ikkagi kolmene liin. Hõim Muringen ja Saliste, Mööl parem kaitsest liigutatud ülespoole, Simon tema kõrval. Nii et tundub, et see on nüüd vaikselt kivisse rajutud juba, et Paidel see kolmene liin peab olema. Aga Hõim annab vale sõdu ka. Ei ole palju mänguaega saanud. Eelmises mängus tuli lõppupoole Sten Jakob Viidas asemele.
aga siis ei olnud tema rolliks keskkaitses mütata. No täna saab. Aga näeme, et kaitses Simon langeb ka madalale. Küll oli seal oma osa sellele, et sinilaidles kõrgemale, aga... Aga no, pigem on ikkagi seis selline, et 3-2, 4-1. Üks keeruline formatsioon ei ole tavapärane. Aga jalgpalli peaga alati olema tavapärane. Klaav on palliga. Rahustab mängu maha. Ja Ajepong teeb üleval pressi. No ta on naturaalne ääreründaja või äärepoolik. Oleneb kuidas võtta. Aga viimasel ajal on Stoikovic teda 10 peal kasutanud. Sinne mega prominente. Vasakul oli siis Paide linnameeskonna president Veiko Veskimäe. Parempoolse nime jään hetkel võlgu. Keegi teab kirjutage, aga siin juba tuleb esimene Paide rünnak ka ja teenivad korneri. Ajepongilt hea pall värav alla ja Georg Pank pidi selle ära klaarima. No vaatame, mis esimene korner toob. No Forsmanil juba igi lahti. Kerge longs vett ja külma vett näku ka üles ärgata. No, Mosnikov sätib palli paika. Vaatame, mis selles saab. Kalev on ka praegu kahe mehega. Üleval valmis tuleb hea pall Frolofile. Vaatame, mida teeb Frolof. Lööb, aga see ei ole mitte midagi erilist. Ja Varitšak on kurimeeste peale, mis kino see nüüd oli. Tundub, et selligi niivis üles mängitud, et Frolof on alguses nii-öelda valvab kodu. Oli seal keskringis. Ja kui Mosnikov hakkas liikuma, hakkas Frolof ka, aga ei olnud see esimene puude piisavalt hea, et enda ette mängida löögiks. Šapovalov pisut teeb pressi ka, aga... Siin mitte midagi suurt ei ole. Päriste osib Mosnikovil, aga suur tugev klaav on peaga vahel. Ja nüüd on Ševjako vaiget saanud. Võeti talt palli ära, legaalselt. Tundus mulle, et mängiti puhtalt palli, aga lõi Venema kodakondne mees jala ära. Ajas end püsti ja väike plaks Simonile ka, kõik hästi. Oli see Veako Vooja alguses. Oli väljas vigastusega. Aga noh, tundub, et mida kullu ei olnud. Pigem saigi väikse vopsu vastu jalga ja elujõud on juba tagasi. Aga Paidel selle kolmese kaitseliiniga on see, et pärast euromänge, kui Torsjanile langeti lisaajal, siis Stoikovic ütles ka pressikonverentsil, et kolmeses kaitseliinis on tähtis see, et iga kui viimane kaitse saab hakkama oma mehega. Ja tundub, et Paide mehed on hästi sellega hakkama saanud, sest et kui me võtame viimased 5 mängu, siis noh, nagu ennist ka mainisin, nullimängude kogust, siis viimases 5 mängus ongi 2 väravat neile löödud ja need olid ka Torsjanilt. Lisa ajal, kui need õnnetult 2 kolme minutiga ära lasti endale nurgalöögist. Aga jah, Paide nüüd viimasel ajal võidureile sätinud ennast vaikselt kõigepealt Kuressaarele võõrsil 4-0. No siis 2 väravat lõi Mecini Koomis, kes pärast seda läks ka Katari esiliigasse Al-Sailiasse. Nüüd tuleb hakkama saada ilma temata. No samamoodi väravakütides tuleb hakkama saada ka Robi Saarmata, kes on nüüd juba mõnda aega väljas olnud, murdis Ranglu Torsjani vastu. Aga jah. Siis pärast seda Paide võitis Harjut 1-0. No see oli päris kole mäng. Mängupildi poolest, kui muidu Stoikovitsi käeval Paide on hästi mänginud, siis Harju vastu oldi kuidagi kipsis. Lõpuks ikkagi Mööl, kes tuli vahetusest. Suutis paar minutit hiljem sellise kovamisi talle tulnud palli. Suutis kõigepealt kaitse enda seljadaga hoida ja siis peaga ära lükata. No, selle kohta võib öelda, et head tiimid võtavad ka koledeid võite.
No samal ajal Kalev ei ole tükka aega võitu saanud, aga nüüd ei ole tükka aega kodus mänginud ka. Sellest suhtes aru saada, viimane liigavõit pärineb 2. juulist. Võideti 2-1 Kaljut ja see oli ühtlasi viimane võõrsil mäng ka. Siis kaotati kodus Kuressaarele 1-3 ja mängiti 1-1 viiki Vapruse Tammekaga. Aga nüüd tuleb Paide, aga Aichepongi mõte oli võibolla kiirem kui ta jalad. Veakov tahab külma, hoiab jalast kinni reiest, tulebki platsi kõrval ära. Ernits paneb külma spree peale, no see on iga jalgpalluri see põhiasi, millega vigastusi lahendada. Ja siis saab edasi minna. Paistab siuke väike puhkas olevat ja midagi. Aga Paide tuleb, kasvutab seda ülekaalu ära. Mošnikov keskele Möölile. Mööle ärele Frolofile, mängib kokku, tuleb pall karistusalasse ka, Saag võtab selle maha, üritab endale ruumi teha, aga tuleb kapten Kaljumäe, lööb palli puhtaks. Ja Saag on sel hooajal enamasti pingil olnud. Eelmisel hooajal omavahelistes mängudes suutis skoorida küll, kui võtanud viimased 5 omavahelist mängu sellest hooajast ja eelmisest hooajast, siis Saag arvel 2 ära võtta. Kui ma ei eksi, siis see oli see 7-2 võidumäng augusti 6, kui saag ära pani. Võis olla ka 7-0. See oli siis maikuu mäng. Praegu jään täpse vastuse võlgu, aga no erilist vahet ei ole ka rohkem kui aasta aega tagasi, kes seda enam mäletab. Aga Paide on hästi palliga tegutsenud. Pall liigub hästi ja tundub, et see keeruline mäng Harju vastu see on nüüd ära unustatud. No, eks Laagri kunstmuru staadion ole ka selline, et seal on kõige raske. Ja läheb juba kiivid sooja tegema. Tundub, et meie ja Annista valmistuvad selleks, et kui nüüd see Veakovi mäng saabki õige varakult otsa, siis tuleb pikkakasvu ründaja tema asemele. Eks siis ole näha, kas Šapovalov läheb ääre peale. Sest on ta ka ju ääre ründajana tegutsenud Floras. Ja kiivid tippu. No, eks siis ole näha, mida Kalevi peatreenerid kõikise välja mõtlevad. Kui teil tekib küsimus, et miks Kovalchuk ei panda valmis pingi peal, siis asi lihtne, sai mängu keelu, kollaseid kaarte kogunis liiga palju ja täna teda ei ole. No Paide poolelt on sama saatus tabanud Sander Sood. No see on ise küsimus, kui palju mängu oleks saanud, aga Frolov paeb nüüd palli värava ette, Luts! Forsman on kohal või läks see pall mööda. Selle nurgalt oli keeruline vaadata ja korra tundus juba, et võrk sahises, aga noh, sahiseski, aga tundub, et valelt poolt. Ja Paidel esimene hea võimalus 10. minutil, Siim Luts sai jala vastu Frolofi tšendardusele, aga oli pisut ebatäpne. Vaatame kordust. Frolofilt suurepärane pall. Ja Luts lööb, aga selleks sinna värava tagusesse posti. Tundub. Iga täpselt päris mööda ikkagi lõpuks. Aga esimene hea võimalus. Nüüd on juba Kalev tulemas, aga Muringen tuleb Šapovaloviga toime. Ja mängib hea palli Saagile. Saag võtab selle omaks ja jätab Mošnikovile. Frolov tõuseb äärest. Võtab pisut hoogu maha ka ja ei hakka tormama. Ja nüüd Mööl paneb. See ei oskagi seda kuidagi selgitada, milline see pall oli täpselt, aga üle jala ta läks, ütleme nii. Ja Forsman oma vuntsiga võtab rahulikult selle palli omaks. Oleme veel, nimetamata on jäänud veel kohtunikud täna. Peakohtunik Joonas Jaanovits. Teda abistavad Neeme Neemlaid ja Thor Vaas. Neljas kohtunik on Jürgen Lorenz
ja Alekok Arenal vorruumis var on no, peamine videokohtunik Kristo Toffer ja tema parem käsi Sander Saga. Need on need ka olemas siis kohtunikud nimetatud seega, kui otsused lähevad hästi või halvasti, siis teab, kellel otsa vaadata. Ja nüüd pank jookseb Muringeni ümber. Ja see nägi välja, nagu Muringen oleks vastu seina jooksnud lihtsalt. Aga pank, kes on tänavusel aastal mänginud ennast Kalevi põhimeheks selgelt, annab veel kerge patsu ula peale ka Muringenil, et ei ole hullu. Anna andeks. No vaatame korra veel ja... no, jah, oligi sisuliselt vastu betooni. Aga see Veakujale teeb ikka reis pisut häda. Liigub küll normaalse inimese moodi, aga püksis ära on üles tõmmatud ja vahepeal mudib seda. Et on küllab pikka pidu ei ole siis. Ja vaatame, Frolov võtab nüüd äärel Sõtšukoffi, et ebaõnnestub ja saab Kalev palli tagasi. Kaljume otsib Šapovalovit ees, aga hõim kavalalt hoidis vastast kinni ja õigel hetkel pani ajama, tegi endal selle ruumi ja no, nii peab kiiremate meeste vastu mängima. Šapovalovil selle kiirust on antud rohkem kui küll. Jumal oli helge. Aga tundub, et hõimul on tarkusega samamoodi, et seda on piisavalt. Enne mainisin siin mängukeelu all olevaid mehi, siis puudujatest oli nii palju, et Kalevil pole ühtegi vigastatud meest ja Paidel siis varem mainitud Robi Saarma ja pikaajaliselt väljas olnud Indrek Ojama ja Dmitri Epihin, samamoodi Kristoffer Piht, ründaja, ei ole pingil ja tema on siin pikalt väljas olnud. Aga nüüd Ajepong näitab väledust. Söö tuli ikka pank vahelt ja nüüd tee väli saab haige, et astuti jala peale tale tundub. Ja Kalev istub hästi istub kaitses ja vaatame korra veel seda. Ja Jepong siin putsakorkidega libistas üle jala küll, jah. Aga ei ole muret, tee väli ajab end püsti. Tänavuse loo jälgu kapteni paele kannud. 20-aastane noormees, kes on siis sel looajal löönud kolm väravat, kõik penaltist, aga kindla jalaga mees. Ja ei ole meiel selles ööduga rahul, mille Sõtšukov andis. Ootas, et Sõtšu paneb lühema sõõdu ja andis pika vale sõõdu, aga mis teha, juhtub ka parimatel. Simon nüüd leiab liini tagant Ajepongi, aga sõõd jääb pisut selja taha ja saavad Kalevi mehe palli tagasi. Proovivad tulla ka, aga Luts on vahel ja külje audis peavad nüüd ise tõusma. Hästi palutaja avab külje audis Klaavanile ja Klaavan näitab väledust. No jalad on kiired, jalad võivad vanad olla, aga kiired on küll ikka. Ei ole probleemi. Ja nüüd... Ei teeni ikkagi nurgalööki, vaatasin juba, et Kalev saab ka oma esimese kätte, aga veel mitte. Saab Sharju väravast alustada. Ja annab hoopis palli Muringenile. Sharju paneb hea palli sallistele. No Sharju on moderne väravaht, jalaga väga hea ja lisaks sellele ta on ka õhus hea ja suudab ka löök ära võtta. Kuigi tal pikkus nüüd kõige rohkem ei ole, siis ikkagi õhus on kindel mees. No julgem pakkuda, et ega liiga kaua see mees Paides ei püsi. Küllab tahavad teda ka välisma klubid. Ja no... Aktsiad muutuvad ainult väärtuslikumaks selle pealt, kui sa suudad Premium liiga parim mees olla. Parim
ära vaht siis. Paide tuleb hästi pressi alt välja. Anjupong vasakul äärel Lutska pakub. Anjupong ei hakka sinna ennatlikult söödma, võtab pisut tagasi. Ja siis Simon annab palli lihtsalt ära ja Kaljume hea mehelikult andis tagasi. Aga nüüd saa karistus alas. Mängib välja Frolofile. Mošnikov. Tuleb palju ära vette ka ja rikosetist ohtlikult läks värava peale ka. Aga Oskari Forsman on kohal. Ei lase end üllatada. No vana kogenud mees. Üllatus ei näinud küll ja veel. Ja tundub, et kiivit hakkab tulema. Kutsuti pingile, lükkab mängusärgi selga, aga vaatame nüüd seda. Saag lükkas Frolofile. Frolof ühe puutega Mošnikovile. Ja siis panga jalga vahelt. Aga Forsman oli valmis. Nüüd Mošnikov toimetab Paide teise nurga löögi kasti. Aga see jõuab ainult nii kaugele, kui on Hugo Palutaja. Siis paneb palli puhtaks. Ja siin on nüüd väike ülevaatus. Ei tea, mida Toffer ja Saga seal üle kontrollivad hetkel. Samal ajal penalti kontroll. Vaadati käega mängu. Seda ei olnud, tundub. Ja Ševjakovi mäng saabki kohe läbi ka, sest et nagu näete, on Lorentsil tabloo käes. Punasega maalitud sinna number 37. Rohelisega 16, eks siis. Ehk siis Andres Kiiviti number. Ja on Kalevil raske seda palju üle poole platsi saada. Paide lükkab hästi. Ja paneb pressi ka peale. Kalev peab alustama pikaga. Aga Paide tagala püsib kindlalt. Selle pika vastu ja nüüd Mööl paneb ääre peale Lutsule. Hea pall, Luts saab selle maha. Aga tõuseb lip ka. Näitab Neemlaid, et tegu on suluseisuga ja nii on. Ja tuleb vahetus ära. 19. minutil Daniil Ševjakov välja, tema asemel Andres Kiivit. Ševjakov, kes siis eelmises mängus võiduvärav lõi ja täna Kovaltšuki asemel alustas, kukub varakult ära. See ei ole kindlasti hea märk. Pandi siin Forsmani poolt natuke kiiresti pall mängu. Jaanovits näitas, et siin on siiski vilega vaja mängida. Forsmanil pole üldse hullu, võib uuesti ka panna. Pingilt meil karjub ka, et teise palli peale läheks, aga esimene pall kukub hästi Jürisool. Tuleb pall värava poole ka, aga hõim on seal vahel. Kiivit sööstis targalt taha posti, aga sel korral palli sinna jõudnud. Ja Kiivit tuleb ikkagi vasaku ääre peale, see Jaakovi asemele. Täpselt sinna samale positsioonile. No, Kiivit võib pikk olla, aga see eest on kiire ka. See ei ole eriti tavaline. Selliste mängite puhul tihti kipuvad nad ikkagi olema aeglased pisut jalgadest. Aga jah, Kiivit on teistmoodi. Kalevi fännid lasid hääleka aplausi ka selle peale välja, et Kiivit platsile tuli. Kutsus Muringen seda suuret peale Šapovalovi poolt ja nüüd tuleb palli ette poole ka, aga Mošnikov jätkab peaga Forsmanile. Muutusid praegu Paide mehed selle rünnaku jooksul natuke mugavaks.
ei läinud enam lühikese sõduga ehitama, vaid läksid kindlamat teed pikaga. Vaatame, Kiivit versus Hõim. Pall jõuab Hõimile, Muringen mängib kaks korda käega. Ja Jaanovits nüüd pisut mõtles, pani vile ära. Vaatame nüüd seda. Kõigepealt siit ja siit. No, tänavakorvpalli liigutused pigem päris jalkaplatsile need ei kõlba, aga Sinilaiul nüüd heast kohast võimalik ära lüüa. Sinilaitse jõue kaks tükki on löönd. Üks oli Levadia vastu, mis oli ka siis juuni-juuli kuu parima värava kandidaat, kui vajutas kaugelt ristnurka. Vaatame, kuidas nüüd. Chaju paneb müüri paika. Ja see kaamera nurk, mida praegu nägime hetkeks, see on päris ilus. Sealt võib päris head kaadrit saada pärast, aga paneb Sinilaid siiski tšenderduse. Ja Saliste klaarib selle peaga kindlalt. Sõtšukov mängib äärale, Kaljume. Aga on sulu seisus. No, oleks võibolla Sinilaid võinud natukene kindlam, enesekindlam julgem olla. Sealt peale keerutada, sest et no, jalg on ju, miks mitte. Aga no, sel korral otsustas nii. Paide tõmbab ennast build-upis päris ilusti laiali. Saliste tõuseb nagu vasaku ääre peale pisut kõrgemale ja Hõim Muringen kahekesi taga, Hõim ka paremal pool. Simon tuli ka pisut appi, aga nüüd pikk pall ette, Ajapongi suunas, kumb jõuab enne, see on Forsman. See on Forsman, kes enne jõuab. Saab nüüd Kalevile poole platsi ka. Sinilaid, teeväli. Mängib Hürisoole, puude on pisut kehv, oli põrkav pall ka keeruline omas võtta. Ja saab Paide palli tagasi. See oli see pool esimesest poolest on mängitud. Kalev pole seni mitte midagi ohtliku suutnud teha, vastase väraval vähemalt mitte. Enda väraval seal panki jalapuutest oleks pall peaaegu võrku läinud. See ongi sisuliselt ainus ohtlik värava võimalus seni. Aga nüüd Kalev saab tõusta. Kiivit mängib keskele. Teeväli. Lõigikoht on pingilt. Nõutakse ka, et vajuta. Jüri saab palli värava alla ka, aga Muringen on kohal. Kalev rünnak jätkub. Või mitte. Hästi vahetab, mängib palli paremal äärele. Saab Paide tulla. Frolov mängib Mosnikoviga. Ja Mosnikov läheb ilusti Sinilaiu ja Kaljumäe vahelt läbi. Tehti talle burgerit. Vajutati kokku ära ja karistus löök päris ootlikust kohast. Päris löögikoht ei ole. Julgen pakkud, et Mosnikov seal üllatama ei lähe ja paneb palli kasti, aga Paidel on mehi, kes seal võiks ju peaga ära lüüa. Kaimar Saag näiteks. Või Muringen. Paneb Mosnikov palli kasti ka, aga pank klaarib peaga. Rünnak jätkub. Luts. Tuleb palju kasti ka, Saag mängib selle välja, ei olnud eriti mugavalt seal jaa peal. Ja Frolov jõuab esimeseni selleni. Hõim mängib Simoniga, tuleb palju kasti ka, aga see tšenderdus on Kefja Stojkovic, on ahastuses selle peale. Ja nüüd Kalev tuuseb juba omakorda, Kiivit on taga äärest täiesti üksi, tuleb palutaja palju ka diagonaali, Kiivi saab selle omaks. Otsib värav ette veel, aga Frolov on vahel.
Ja siis jätku olukorras proovis sõõta sinilaiule, aga Simon jõudis sinna kohale õigaaegselt. No see oli Kalev võimalus praegu. Väga kiiresti tuldi kontrasse ja palutajalt ideaalne pall Kiivitele. No võibolla oleks saanud pisut parem olla, aga sellega poolest väga hea diagonaal. Ja no see näitas ära, et Kalev tegelikult on kontratega väga ohtlik ja Paide peab olema ettevaatlik. Hõim jäi natukene ettepoole pärast oma valesöötu ja Kiivit kohe kasutas selle tekkinud augu ära. Ja nüüd Klaavan kasutab väga huvitavaid kaitsetehnikaid. Läks käpukil olles, võitis palli ära käega. Ja käsi oli maas muidugi, selline naturaalne asend isenesest. Aga saab Kalev rünnakule tulla. No Klaavan näitas, et kuigi vanust on piisavalt, no päris palju, siis ikkagi võib uusi trikke välja mõelda. Kui nüüd läbi huumori öelda siis. Aga on Paide päris mitu korda proovinud Achipongi sinna jooksu peale saata. Aga on Kalevi kaitsed valmis selleks. Nüüd Luts tuleb palutaja vastu. Näitab tehnikat. No Luts on hea mees. Suudab ette võtta. Üks väheseid Paides, kes seda tahab teha. Aga nüüd läheb see untsu. Klaavan. Mängib tagasi Forsmanile. On päris keeruline pall. Aga ei olnud Paide poole keegi pressiga minemas. See Klaavani tegutsemine. Libastas ära, aga see oli kõik, mis vaja. Ja nüüd Simon näitab tehnikat, mängib ilusti teeväljast mööda, saab palli tagasi ka. Aga sealt midagi enamalt ei tule. Aga Simon näitas praegu hästi, lõi parema jalaga palli vastu vasakut. Läks substi teeväljast mööda. Siis mängis seal omadega kokku ka, aga see tähelend piirdus vaid selle trikiga. Paide on valmis pressi minema. Achipong läheb. Ja pressis on nii, et ääred Mošnikov ja Achipong on kõrgemal. Saag jääb madalamale. Pisut meenutab korvpallis, kui lähed üle välja pressi tegema maalaga siis. Sarnaseid süsteeme kasutatakse. Eks mõlemad on palli mängud ja seal ole palju sarnasest. Ja nüüd Kiivit jääb kahe mehe vahele kokku. Ja Šapovalov vastu teeb Simon vea ja no siin on mehed närvilised. Siin võib kaarte ka näha, praegu veel ei ole ühtegi näinud. Ja läks Simon säärde talle. Šapovalovile patsutab õla peale ka praegu, et sorry mees. Aga noh, viga on tehtud. Jaanovits loob sõnad peale ka. Sinilaid pall taha posti. Tuleb sealt keskele ka, aga Muringen klaarib ja suluseis oli ka. Aga pean vabandama enne ajas enne Varitšaki ja Sahkuri sassi. Standardite eest, noh muidugi, vastutab ikkagi Sahkur. Aga noh, pole hullu juhtub. Vähemalt parandatud. Räägu ka juhendes siin enne seda karistuslööki päris häälekalt omasid. Sealsju paneb pika ette, aga selle Forsmanile ära vahid koma vahel jagavad palli. Kiivit oli taas tõusmas. Hõim on natukene positsioonist välja jäänud. Selle korral oli liinist kõrgemal. Kiivit ootas, et tuleks pall liini taha. Valmis tõusma sealt. Ja ühel hetkel võib Kalev selle päris kavalalt ära kasutada. Blah, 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 blah
Ringenile pakutakse esmaabi. Sellest olukorrast, mida hetk tagasi ekraanilt nägite ka, kus klaaris palli, aga siis vajutas Šapovalovile jalga ka. No kui Muringen peaks ära kukkuma, siis läheb see keskaitseliin päris hõredaks. No pingilt on muidugi võtta Gerdo Juhkam ja Silver Alex Kelder on ka tänava mänginud keskaitses, aga no nad ei ole ikka, no läbi suurima austuse juures, nad ei ole ikkagi samal tasemel, mis on Muringeni oma. Hea see ei ole. Nüüd peab Muringen tulema platsi kõrvale. Ja see on muidugi suur eelis Kalevile, sest et üks meestest, kes suudab õhupalle hästi peaga kaitsta, on väljas. Aga siin Elaid paneb Klaavanile ja tundus, et Kaljumäen suluseisuseni on. Teist korda juba samamoodi. Muringenil kõik hästi ka. Jalad jäid otsa. Kõik super. Küllab lihtsalt oli kerge pauk vastu luud. Muud mitte midagi enam. Kui Paide alustas päris hästi rünnakuid esimese 20 minuti jooksul, siis nüüd on natukene ära vajunud. See Kalev on initsiatiiv endale võtnud. Paide otsib pikkade pallidega, aga need ei ole seni veel edu toonud. Aga no alati on võimalus see, et kui Kalev tuleb kõrgemale, siis saab Paide kontrast ära näelata. Sest et no Ajipong on päris kiire mees. Üks sööd tuleb täpne sinna, siis ta võib teha oigu palju. Samamoodi Luts. Kimit proovib sen kahe mehe vastu ära teha ja ei õnnestu. Ja saab Paedi külja Audi. Tuleb Paide esmase pressi alt seal nurga juures välja. Ja nüüd hõim leiab hea palliga salist. Ja nüüd on press elatatud. Esimene vähemalt. Frolov. Aga puude Frolovil läheb untsu. Pall tuleb jalge vahelt läbi ja läheb mängu õigus Kalevile. Kaljume kavalalt tõstab ette poole, aga Kiivit ei jõudnud sinna piisavalt kiiresti, et peaga edasi mängida. Vasakule äärel. Mängib keskele, Ajipong kukkus. Aga pall läks ilusti läbi ja nüüd tuleb karistusalasse ka sööt, aga heli on natukene opportunistlik mõli poolt. Ei teagi, mida Ajipong teha tahtis, see nii välja nagu väljaku mängi väravas. Üritamas heites palli tõrjuda. Ei tundunud, et jalg oleks alt ära libisenud ja midagi, aga no vahet ei ole. Mööl mängib salistele. Luts. Ajipong kahe mehe vastu, aga ei jää hätta. Tundus juba korra, et Jürise ja Teeveli saavad kahekesid palli kätte, aga ei. Suutis Ajipong survalt välja mängida ja tagasi sööta. Kiivit, et sõimule pressi minna. Meie lütles kohe ära talle, et ei lähe. Ja no sõna kuulelik poisse Kiivit. Ei läinud ka, astus sammu tagasi. Vasak,
Nüüd palli kaotus, pallidel ohtlikus kohas, Šapovalov proovis hõimust mööda mängida, nii et palli ühel poolt ise teise poolt, aga hõim sai jala vahele, oleks see palli sealt läbi läinud. Julgen väita, et oleks päris ohtlik olnud. Aga nüüd on juba ohtlik olukord teisel pool, sündimas. Lutsab palli, aga on suluseisus. On see, kes pani oma pingokaardil, et Paide ja Kalevi mängus tuleb suluseise keskmisest rohkem, siis noh, teil naarata põnd, ma julgen väita, sest et täna on suluseise olnud päris palju mõneme poolel. Forsman taitis palju päris kaugel mängu panna, aga meil ütles Forsmanile, et ette poole tuleks palliga, et jooks algas ju üpris kaugelt, aga neljas kohtunik Lorenz ütles ära, et aktiivseks muutus ta seal nurgas alles. Ja meil vaidlema ei hakanud, et see okei. Eks ka treeneritele ja mängitele ole see, et kõiki reeglid ei tea. Aga see on hea, kui kohtunik suudab normaalselt ära selgitada selle, tuleb alati kasuks. Jüriso. Murab karistusalas selle ööbka ja ei ole üldse paha üritus. Ei ole üldse paha üritus. Tuli üle aastatega, mängis endal ruumi ja vasaku jalaga, noh, pool meetrit kuni meeter üle lati. Charge'u pidi pantrüüpet tegema, aga noh, sel korral läks nii. No, aatame korra veel. Sai palli paremal äärel. Üle aastatega ajas korra salista samut sassi. Läks keha raskus juba teistpidi ära ja siis löögile. No tegelikult see ei jää pool meetrit kõige rohkem üle. Päris hea üritus. Ja Annist andis siin Mihailovile ja Travallile teada, et ehkki korralikult sooja tõenäoliselt poole ja läheti sisse. Eks ole näha, aga nüüd on pall lahtine. Forsman ei saa kätte, Saagronist oli selga seal. Forsman ei ole sellega rahul, aga nüüd on juba palli keskväljal ja Kalev tõuseb. Kivit, Šapovalovile. Aga hõim tuleb taga toime. No hõim on täna üks ühele heitlustes Šapovalovi ja Kiviti vastu peale jäänud enamasti ikkagi. See on päris põnev, kui tuleb noor 2004 sündinud mängija pool kaitsjana klubisse. Ja oma esimesel hooajal pannakse seda keskaitsesse mängima ja mees ei jää hätta. See räägib ikka palju selle kvaliteedi kohta, kui sul on pingil juhkam. Ja noh, Keller vanem kolleeg, kes ka muidu poolkaitse, aga need jäävad pingile, mängid need üle. Õige pea 40 minutit mängitud siin Paide linnastaadionil ja seis endiselt 0-0. Vaatame nüüd, kuidas see poole lõpp, milliseks see kujuneb. Ja see kumb suudab oma mängu peale lükata või jätkub see samamoodi, et ühele poole teisele poole. Hetkel on see üpris kinni olnud see mäng täna, et ei ole keegi läinud otseselt väravat otsima. Nüüd Mošnikovi jooks algab natukene liiga vara. Võim pööras kohe pilgu pingi poole ka. Ootas tagasi, et aga Stoikovis niisama vajutab käsi. Ja vaatab, mis väljakul toimub. Ja nüüd Kalevilt valesööt. Üles ehitades ja saab paida tulla. Mööl ääre peale. Luts otsib mööli, aga teeväli vahel ja nüüd teeväli teeb päris rumalalt. Mööl võtab ta palli ära. Tuleb kasti ka Mošnikov. Paremast äärest ei ole kedagi tõusmas, sest et Mošnikov ise sealt poolt peaks tulema. Ja nüüd Mööl ja Adjepongi ei mõista teine teist. Aga Teeväli proovi see, et keha pettega saadab Mööli ühele poole, ise läheb teisele poole, aga Mööl targa mängina. Luges selle läbi ja nüüd on Mošnikovil võimalus. Adjepong on keskel ka pakkumas, löögi koht on ja läheb taga postist mööda. No, Mošnikov oli pisut ebalev, siiski löögile läks
Ja napilt tagant mööda. Ja see oli väga hea võimalus nüüd Paidel, võiks öelda, et selle poole parim. Aetame korra kordusest. Mosnikov mõtles panna Antsipongile ka, siis läks löögile ja läks poole meetri jagu tagant postist mööda. Eks Forsman tegelikult kattis selle koha ära ka. Võibolla oleks pannud varem juba löögile minema umbes siit. Mitte seda lisapuudet tegema. Läks natuke terava nurga alla. Jüri solased palli jalalt läbi. Ja selle Mosnikovi olukorra juurde tagasi tulles siis. Sellised šansid tuleb ära kasutada, sest et senist mängupilti vaadates neid võimalusi kummalgi pool eriti palju ei teki. Ja kui tekib, siis no, tuleb ära lüüa. Aga teine poolega on veel ees, see mäng võib lahtisemaks muutuda. Mosnikov. Otsib saagi, aga taas jääb Paide meeste koostöö päris kehvaks. Ja nüüd Klaavan annab valesöödu, Mööl võtab palli vahelt ära. Mosnikov kaistis kukub, päris eipiliselt kukub, nõuab penaltit ja nurga löök Paidele. Aga küllab vaadatakse seda asja üle, samal ajal meiel nõuab, et siin Klaavani vastu, kui saak tal seljas elas, et sealt tuleks viga. Aga vaatame. Ja samas kui Klaavan vea tegi, siis ei pruugi see penalt isegi vea puhul tulla. Seda oli näha ka vapruse vastu. Kus tegelikult läks Tiismale kodaratesse, Ronaldo Tiismale. Ja viga ei tuldi, vaatame nüüd. Selle nurga ajalt ei näe mitte midagi. Vaatame, kas siit saab targemaks. Mingi kontakt oli, aga minu amatöörkohtuniku pilk ütleks, et viga ei ole. Pigem lihtsalt Mosnikov näitas, mida ta kunagi olümpiamänge vaadates õppis seal sukeldumisvärgis. Aga mängime, nurga löök, Mosnikov palli taga. No kolm on kohtu seadus, see on kolmas nurga löök. Teeväli ja Simon teevad puntratantsu. Ja tuleb pall kasti. Tuleb päris hästi, aga Muringeni pea eest üheksa see pall ära. Ja nüüd on Kalevi võimalik kontrasse tõusta. Jüriso paneb palli keskele, aga Sinilaid versus Saag. Sinilaid on tugevam ja nüüd on Kalevil võimalik. Nüüd on Kalevil võimalus, kiivid tuleb. Üks hea vastu Mööli vastu mängib peaaegu mööda, aga Mööl saab ikkagi jala õige lähe ette ja mängib tagasi Sharjule. No, kiivit oli praegu heas olukorras, võttis kiirusega üles ka natukene, et oleks kaitsel keerulisem. Aga Mööl kogemuste pealt tegutses kindlalt ja midagi erilist seal ei tuld. Jaržu avab käega Simonile. Saag. Teeväli Saagi seljas, aga Saag püsib püsti. Paneb paremal äärele Frolofile. Frolof versus Tšugov. Otsib ja mõtleb, mõõdab. Lükkab Mosnikovile. Frolofile. Pall kaisti. Luts võidab õhuvõitu. See jääb ära vette, aga Saag sai ilusti selle palli maha võtta tegelikult. Teevälja vastu, aga tuli Klaavan lappis olukorra ära. Ta on nüüd Paide poole ja lõpus oma mängu rohkem peale kruttinud. Vaatame seda nurgalöögi olukorda nüüd. Muringen läks peaga lööma, proovis, aga oli Klaavan. Kattis keha kilust ära ja midagi erilisselt ei tuld. Simon ja Teeväli maadlesid ka. Ja siin näeme seda, kuidas Sinilailiks läks Saagile selga. Aga kohtuniku vile vaikis. Ja samal ajal on lisatud esimesel poolel üks lisaminut. Üks klassikaline. Päris Inglisma Premier League meil ei ole, kus tulevad viiekad ja muud asjad. Ja seal on võetud kasutusele sama reegel, mis oli MM-il mullu. Aga me ei ole Inglisma Premier League, me oleme Premium liiga. Ja no eks ole näha, kas tulevikus läheb ka siin. Tuleb ka siin liigasse muudatus. Hetkel mulle tundub, et tippjalg sinna poole liigub. Tippjalg pallis. Saag mängib tagasi. Muringen. Mosnikov. No viimane võimalus. Mängib Mosnikov kiiviti vastu mööda. Mängib Saagile. Saab palli tagasi.
Ja Teeväli tuleb päris ohtlikult jalga või läks Mosnikov ise. Kokku põrge oli ja saab Sergei Mosnikov kollase kaardi. Esimesel lisaminutil Teeväli jääb murule. Valu on kõva tundub. Ja Mosnikov on esimene mees, kes täna kohtuniku raamatusse läheb. Vaatame korra kordusest. Mosnikovil puude läheb kehvaks. Ja siis jõuab Teeväli pisut enne kohale, lööb palli minema ja Mosnikov astub jala peale. Aga samal ajal kui me analüüsime seda kordus, siis on avapoolega lõppenud. 0-0! Midagi erilist siin toimunud ei ole. Kõige parem võimalus oli Sergei Mosnikovil poole ja lõpu minutitel. Aga venitas natuke liiga kaua löögiga. Ja siis oli juba nurk liiga terav, läks tagumisest postist mööda. Aga teeme siin väikese pausi. Samal ajal Kalevi meeskond vaatab, mis Teeväljaga, mis seis temaga on. Teised mehed teevad sooja. Ja tuleme tagasi siis, kui teine poolaeg siin Paides on algamas. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav.
vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nii linnas kui eemalt toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala. Aken ise siis pakkus viimasel päeval ka ikkagi mammu. Me siin rääkisime Florast, rääkisime Kuressaarest. Meie rääkisime, sina rääkisid. See on praegu sinu sektsioon. Sina siin kõvasti paugutasid, et solgutatakse ja ei ole nii ja ei saa naa. Ja... Pealkirjad oli sinult, vaata. Pane enda pealkirjad sinna. See minu pealkirju kogu paned, minu neid asju. Võta vastutus. Sina paugutasid siin, no nii, mis sa nüüd arvad sellest, et jälle... Ei, selles mõttes, ütleme oligi, meil tundus, et koormavad üle oma see ründeliini, aga ei koormanud, hoopis laadasid tühjaks, et... no. Reitkord siis Kuressaarde laenule, päris ebataline olukord, kus koondis ründe ja saadad satsist ära ja nüüd siis, ma ei tea, kas see on... Karma või mis, aga et Mark-Anders Lepik kohe debüüt mängus vigastatud hüpekasse ja käidi läbi. Ja nüüd siis jälle ei ole seal tipuründa. Et Lepikule tegelikult, siis ütleme, et Lepiku vaates see üleminek muutus selles mõttes heaks, et Reintkort läks eest ära, Šapovalov läks eest ära, eks see koht nagu nüüd siis tegelikult tekis talle, millest me eelmine nädal rääkisime. Aga nüüd on jälle trauma ja nüüd on siis Flora nagu teispidi. Jälle pole kedagi pandud. Hakkame Toni Varjundiga mängima. Mis sellel Toni Varjundi vastu on? Pole midagi, 16 on lihtsalt. 16, tulebki hakata vaikselt esimese samme astuma, kui tahab siin kuskil midagi jõuda. Esimesed sammud tiitli peale mängides. Kas või? Aga ei, lõpp suures pildis on see ju nüüd andis see Reintkort ju kommentaari ka, et mis ta ütles seal, et see oli tema jaoks, kuidas see täpselt oli, et see oli see... Üllatus, aga mitte pettumus. Ei, no, eks ta... No ta jäi ikka väga poliitkorrektseks. Minu jaoks oli üllatav see, et ta ütles selle välja, et see oli üllatus. Et see ikkagi tuli nagu natukene nagu välguna ilmselt talle. Ega see asi talle ilmselt ei meeldinud. No, me puudutasime seda teemat ja sa... Ikka ju tahad pigem mängida Eesti tippklubis. Aga natukene koomiline on see värk juba tegelikult, et siia sinna nagu poole aasta tagant tõesti nagu sa mainisid. Ja nagu me ka rääkisime eelmine saade, siis et mina ütlesin selle välja, et Lepikul on vigastustega probleeme olnud ja siis sa ütlesid, et see aasta pole midagi. Ja kohe klõpsti. No vaata, Marko ütles, et kui lipp läheb Kuresse ja jääb terveks, et kas siis peab midagi hakkama välja lugema. Meil läks siis niipidi, et Lepik läks Florasse. Ta ütles üldse sellised asju veel, et ta ei julgenud see nädal tullagi saates. Oli vaja teine vend saate, et praegu ta igaks juhuks nüüd mõtleb järgi oma sõnad üle seal, mis ta ütles. See oli kuskil ette kirjutatud, et see vigastus tuli. See ebareaalne Kures mees ju hakkas just paugutama ja siis... Ülikahju. Ja eks Flora ise ka ju kaotas sellest ikka märkusärselt. Neil ei ole reaalselt ründa. No Senjov mängib tipus. Ta ei ole ju loomupärane. No nüüd on. No nüüd. Nüüd on. No ja sinna ei saa, see oli ju, mis see üleminek tehti mitu päeva enne mängu? Mis see siin? Reintkorti üleminek või?
Lepiku. Lepiku. Täpselt üks päev täpselt nii vara, et saaks mängida. Jah, et tohtis mängida. Eks siis pühapäeval registreerida. Yeah. Eks siis mitu päeva sinna mängu ja ülemineku vahel ei 4-5. Kuus. Kuus, ja ta ikkagi nädala tegi. Nädala tegi Floraga ikka. Flora jälle vaatab oma sinna fitness-sektori poole. Kuigi okei, okay, oli jälle mingi hüppeliigasi vigastus. Jah, sõideti sealt jah, midagi palliga koos. Et... Ei, vist ei maksa siit nagu ka midagi jälle välja otsida. Oleks mingi lihase vigastus, kui oleks võibolla teine jutt, aga no jah, no noored mängumehed ja nii aga palju vigastusi juba, et nagu noh, tõesti nagu aga no koondisründaja annad ära Säberli hoidis Reinkortiga siis, kui ta Florast nii palju ei mänginud selle aasta peal on koondises hoidnud seda, sest Reinkort eelmise aastal Kuressaare superhooaeg ja no, Äberli siis nägi tema seda asja, aga Anne Floras enne ei saanud sellist tema mängustiili või plaan ei sobinud nii. No jälle me vähemalt on jäänud aru saama, et ega Henn seal nüüd ülemäära palju No seda ta saab ikka valida, kes väljakule läheb. Ei seda, kes ta väljakule läheb, jah, seda saab valida, aga Reinkort ju siin saanud ka ju minuteid värke, et No, löönd ka kuus väravat, mida on siis vähem kui Seni Off, aga sama palju kui oli Vassiljev. Ramirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Veetson. Teise poole aega korralikult ennast rehabiliteerinud ja nüüd purjetab ise läheb löögile ka parema alaga ja milline värav! 76. minutil paneb Rasmus Veetson sellise kauglöögi, et anna olla! Suurepärane pomm praegu Eesti koondise kaitsemängijalt ja paneb sinna palli Magnus Karofeldi selja taha. Just rääksin, kuidas Peetson on ennast võrreldes oma poolega rehabiliteerinud. Lepik ühe puutega ja pomba lüüakse täiesti nokauti selle üritusega. Jääb mees seal pikali, aga tõstetakse laiksid. Peetsoni valt püsti Levadi ja nüüd ise teisel pool tulemas. Jakob kongsutab, läheb löögile ka ja laitist, milline löök väravas! 83. minutil teeb Jakob sellise asja ja nüüd on Levadi oma teed minemas. Nüüd on Kuressaare seis väga raske. Aga milline kiirus, milline konks ja milline löök sinna taas? Põrja peaga kohal. Kaubri üritab keerata ära seal keskväljal, aga tuleb kauglöök. Ja oi, mis värav! Milline värav siit veel! Platsilt väänatakse praegu vaprusele ära ja välja võtta ja kas see mees oli Konstantin Vassiljev? Mängi tolgur maha praegu. Amma hästi võtab soomret palli ära, teeb kaitsetööd ja Kuressaare nüüd selle olukorra raiskas Järvelaid ja värava tühi. Järvelaid paneb oma poole pealt ja Henri Järvelaid. Konstantin Vassiljev ei löönud tänase mängude päeva kõige kaugemat väravat, vaid Henri Järvelaid paneb selle oma varumeeste pingi eest. Senderduse jalga sellel mehel on ja lihtsalt pall peele ja siis näpp püsti. Ja Aleks Mattias Tamm kukub selle peale suurest kergendusest lihtsalt pikali maha selle pärast, et Nii, Jakob Lehmid eksib pahasti sõõduga Sinilaid keskel. Saksalt ennast löögile mängida, Sinilaid lööb ja Sinilaid lööb siit 1-1 32. minutil. Sander Sinilaid üle väga pikka aja pääseb Kalev rünnakule ja paneb posti kõrvale ning selline hooaja parima kaitsega Levadia ja palli võrgust võtma. Sinilaid Kalevi sektori tundub, et kaustus väärse ülesande pikkutada müüri taga. Aga hea kohapäeva päristus löök, läheb see ka ja läheb nii, et läheb sisse. Daniil Rodenko 28. minuutil, nii Varju Jotka Laagi juhtiva. Ärava kontrolli ka loomulikult. Ja näitab. Oma korda Giiril võimalik oma spurt nüüd teha. Ja paneb peale. Hakkama siin tead tulema jälle mõõdulinniga sealt keskjoonelt oma väljaku poolele. Üks mees, kaks suve, mõlemalt poolelt on keskele, aga seal ei ole ühtegi oma. Nüüd Alvar Brahe!
teeb. Oi jumal! Mida minu silmad siin nägid Ale Konkareinal praegu? Kutsuge kiirabi või mida iganes, sest et Kevin Aare on see mees. See mees ju su ise ka silmad pundis, mis siin toimus. Püha issand jumal! Jeesus Kristus tuleb selle peale maa peale tagasi, sest et see värav oli Kevin Aarelt ideaalne. Ja lüüakse Floral praegu silmad lukku. Teine poolaeg on alanud päris ootamatult. Tere taas! Veel hetkel reklaamid, teine hetk mäng käib. Aga igatahes jah, Paide sinises ründab nüüd vasakule. Tume sinises siis Kalev Valges. Ja vaheajal ühtegi vahetust ei tehtud. Või siiski tehti. Korraks tundus, et mitte, aga nii palju on, et Vadim Mihailov Taavi Jürisoo asemel. Vadim Mihailov Taavi Jürisoo asemel on. Ja kuigi enne Annist ütles Travallile ja Mihailovile, et tõenäoliselt lähte mõlemad, siis Travalli ei ole läinud endiselt pingil. Aga Paide poolelt pole ühtiga vahetus tehtud. Seal on koos siis sama nagu enne. Aga avapoolajal kõige parem šants oli Sergei Mosnikov veel vaatama, kuidas nüüd teisel poolel läheb. Poole lõpus sai Paide enda mängu rohkem käima. Kas ka nüüd? Luts. Saliste. Muringem mängib vasakule äärele Lutsule. Mängib Luts palutaja jalga vahelt läbi päris kavalalt. Aga nad praegu kuhugi kaugemale sellega ei jõuta. Sadist tuleb keskele. Proovitakse liigutada ja lahti muukida seda Kalevi kaitseblokki, aga see on nii paganama tihe, et ei saa. Väga hästi istuvad. Ja pall läks ääre peale, sealt see saadeti tagasi. Toob Mosnikov hõimule. Mööl. Mängib tagasi ja päris ohtlik pall. On aga siis ohtlik, aga keeruline pall, ütleme nii siis. Ei olnud Muringenil kuigi lihtne. Luts. Pong võtab palutajat äärel pisut ette, aga seal on kohe abi Mihailove näol olemas. Praegu Kalevi kaitse töötab väga hästi, äärtel kohe teine mees appi. Ja nüüd Simon paneb kaugelt, aga Forsmani jaoks oli see kerge saak. See nii kõige ohtlikum kaugelöök. Tuli avapoolel Taavi Jürisoo esituses, aga nüüd Andreas Kivit liigub kasti. Võtsib keskele Šapovalovile, aga see sööt ei olnud päris see, mida Kivit ette kujutas. No kui Kalevil hetkel siin Purje ja Travalli teevad sooja,
siis Paide poolelt on mehi rohkem kui kaks. Seal Luts teeb vähe intensiivsemalt ja ennast liigutavad ka Viidas Kelement ja Juhkam. Ja tundub, et Daniel Luts teeb oma debüüdi Paides täna. Jääb panki vastu hiljaks, aga enneli suluseis seega kaardiohtu mehel ei ole. Ja avapoolel ainsa mehena sai kollase kaardi Sergei Mošnikov. Tal mängukeel ohtu ei olnud enne tänast kohtumist. Paidel on ohutsoonis Oskar Õim ja Joosep Saliste. Kalevil Taavi Jüris, Marek Kaljume, Kaspar Laur ja Hugo Palutaja. Siin näeme korduses seda. No, sarnases olukorras sai Mošnikov kollase kaardi. Kui Teeveli suutis palli eest ära lükata ja siis Moosse läks jalga talle. Ja see oli Agepongil samamoodi, aga mitte nii valusalt. Simon otsib ette poole palli kaotust esiesi. Kiivit proovib peaga jätkata, aga ei õnnestu. No kuigi võiks eeldada, et Kiivite sugusel pikal mehel on trumbiks kõrged pallid, siis nii ei ole. Eks ta seda valda jagab ka, aga pigem on ikkagi jalgadega parem. Nüüd Sinilaid näitab Muringenile, et ta on ka olemas. Enne avapoolel ka, aga kaks meest kokku põrkasid. Muringen kukkus ümber, nagu oleks vastu seina põrutanud. Sel korral ei olnud päris nii hull. Aga nüüd Mööl. Paneb liini taha Aichepongile, aga kaitsed said jala vahele ja kõik lõpeb sellega, et Forsman saab ära vast alustada. Siiski Klaavan on see, kes alustab. Paneb pika palli ette, aga tundub, et Klaavanil on alat pisut roostes. Ei saanud seda palli Mihailovile toimetada. Nüüd saab Paide alustada. Väliste mängib tagasi. Ja nagu näeme, siis mänguolud on üpris mõnused. Plus 25. Ja päike nüüd nii lõõmav ei ole. Ja muru väljak ka heas seisukorras. Nüüd selle peal kannatab jalgpalli mängida küll. Siin näeme Ivan Stojkovic ja Paide linnameeskonna peatreenerit. Ja nagu mainitud, siis Paiden Stojkovici käe all mänginud Premium liigas väga hästi, kaitses siis vähemalt. On Stojkovici käe all peetud 7 liigamängu ja endal on lastud lüüa 1. No, võit ei ole selle aega kuigi palju kogunenud, aga kaotsi mitte üldse. Selle peale annab hästi ehitada, alt tugev põhi ja see on nagu maja ehitamine, kõigepealt fundament paika, kui fundament kestab, saab normaalse maja ka sinna peale tekitada. Aga kui fundament on mäda ja auke täis, siis see maja ka laguneb kokku. Kui lahe analoogi siia. Aga nüüd, otsis hõim liini teha Frolofi, aga Kalevi mehed vahel, Kaljume tõuseb, paneb kiiviti suunas siis selle palli. Aga üle külje joone läheb. Võim proovib ette poole mängida, aga päris ootlikult lõpuks, aga Sjarži on kohal. Ja nüüd sellega läks natuke Kalevi liin paigast ära, nüüd on võimalik tulla Paidel.
Luts pakub ääre peale, Jipong sinna ka mängib. Luts versus palutaja, no Luts on juba korra teda koorinud. Nüüd ei hakka, mängib tagasi rahulikult. Saliste. Tuleb pall trafi kasti ka, see lendab üle Klaavani. Ja lõpuks see Tšugov klaarib. Ja Kiivit pikendab väga hästi sinilajule. Ja Simon suudab hoida palli platsil. Kohtuniku Vile vaikib. Ja no lippi tõuse ka. Vaasil ja mäng jätkub. Saliste, Luts. Simon mängib liinid Afrolov ära vette ja läheb mööda Kaimar Saagi üritus. Aga oli suluseis ka tema õnneks. Aga no, see oli imeline võimalus ära panna. Aga Ragnar Klaavan suutis piisavalt hästi segada. Või oli Klaavan see, kes hoopis ära vastu sai. Vaatame, kui kordus kuvatakse meile siia. Iga täys, no, Paidel oli võimalus. Aga nüüd on juba omakorda võimalus tekivas Kalevil. Šapovalov paneb palli värava ette ka, aga see on Šaržiu jagu. Nüüd on mängutempo päris kiireks. Või siiski mitte, vaatsin Luts mängib ka ette poole, et siis on mängutempo läheb päris kiireks ära, kui kohe Paide ka vastu ründab. Aga tulevad natukene rahulikumalt. Mosnikov ja see sööd kriitikat eriti ei kannata. Aga vaatame seda kordust nüüd, kui palju ja kas oli suluseisu. Ja ei, suluseis oli ikka meeletu, aga samal ajal on siin juba võimalus tekimas. Taas Paidel saagu otsib pallikaiste, aga kaitsed on vahel. Ja vaatame, kes siin siis, kes oli Klaavani jalg, oli Saagi jalg. Ja hübriid. Aru ei saanud, kas lõid mõlemad või oli Klaavan. Igatahes jah, vahet ei ole. Mitte midagi ei oleks see tähendanud. Ja nüüd Paide tuleb, Atsja Pong murrab meeste vahelt läbi. Ja teenib korneri selle poole esimene Paidele mängu neljas. Vaatame, kuidas nüüd. Mis siit suudetakse. Mosnikov paneb palli paika. Tuleb palli kasti ka päris madalalt, aga Kaljume klaarib peaga. Ja tuleb ka Purje koos Travalliga. Kalevi poolelt, aga enne veel vaatame selle Paide rünnaku ära. Ja siit ei tule midagi. Paide lendiselt mehed teevad sooja. Kalev paneb valmis vahetus ja vaatame, kas suudab Ats Purje taas Paide skoorida. Eelmises olukorras Jaanovits jäi pallile ette. Luts mängivad Jipongiga kokku. Vasakule ääre tuleb pall karistusalasse ka, aga pikaks ta läheb. Ja siit löögin ei jõuta küll, aga uus külje out. Mosnikov toob tagasi. No, Paide liigutab päris palju palli. Ma kujutan ette, et see pallivaldamisprotsent on seal 60 kõrgemal. Aga noh, sa võid seda palli hoida, kui kaugemal ei juba sellega. Pank päris uljalt, aga väga õigelt olukorda sisse. Frolov läheb kiivitele selga, aga täna, nagu täna kombeks, siis sellised asju ära ei vilistata. Nüüd Atsja Pong saab teravust teha, tee välja vastu. Võtab ta ette ka, koperdab natuke palli otsa, aga mängib tagasi. Saliste, nööl.
Nüüd Simon proovis liini taha palli panna, aga see oli kaugelt näha juba, et see on liiga tugev. Sellest ei tule midagi ja teeb Kalev vahetused. Välja tulevad. Välja tulevad Sander Sinilaid on üks neist meestest, kes platsilt lahkuma peab. Samal ajal Mihailov ja Šapovalov saavad õpetussõnu. Ja nüüd minu silmi sellete, kes veel välja võeti. Kiivit võeti välja. See on päris huvitav, sest et Kiivit tuli ju avapoolel alles mängu. Ja tuleb rahulikul sammul longib tagasi. No ega ei saa väga õnnelik olla, kui sa sekkud seal 20. Minuti kandis ja tuled 60. Välja. Ja samal ajal Paide paneb ka oma vahetuse valmis. Tulevad ka need vahetused Juhkam ja Viidas. Üks patsiga, teine pikkade juuste ja peapaelega. Välja tulevad Oskar Õim ja Sergei Mošnikov. Saab nende meeste jaoks mäng läbi, no Mošnikov veel oli avapoole ja see võimalus, mis oleks võinud selle mängu saatuse muuta siis, kas just otsustada. Samas senise mängupildi pealt võiks öelda, et üks värav on ka kulla hinnaga. Aga ei löönd ära ja tuleb nüüd välja. Küllab Hõim nüüd kõrgemale liigub. Või tähendab Hõim tuli ka välja. Küllab siis Viidas ääre peale ja Ajipong keskele ja nii on ka. Ajipong jah, ja muidu ikkagi ääremängija, aga saab ka keskele hästi hakkama ja Stojkovic kasutab selle mängu omadusi ära. Proovib palli maha ka võtta. Puudeli kehv, aga säilitab selle palli. Saagile Saag laseb kavalalt läbi, aga enne kui mänguväen Möölini jõuab, on seal kaitsed vahel. Nüüd Frolov proovib. Ja tuleb nurga löök. Torvaes mõtles päris pikalt, mida teha. Kelle kasvuks otsustada. Ja otsustas lõpuks palli Paide landa. Järjekordne penalti kontroll nüüd. Ja nüüd tuleb nagu seeni pärast vihma siin. Ja taaskord ei ole midagi. Viidas paneb palli kasti. Taab ostis Muringen lööb. No siin läks ajalugu tegema, aga see löök ei olnud piisavalt puhas. Üppis nõrk tuli, Forsman püüdis rahulikult ja nüüd on Kalev juba rünnakul. Aprillis lõi ka Kalev nurgalöögi kontras oma värava. Ja nüüd Aitspurjel jookseb natuke protsessor kokku. Ja nüüd Paide saab proovida, no Juhkam saab ka palli. Pressi tal ei tehta kõrgelt. Aatame seda Muringeni katsetust veel. Viidaselt hea pall, Muringen läks siin. Lööma tugi jalg tegi seal estehte all. Lõpuks löök ebaõnnestus, aga siin nüüd kõigepealt Jaanovits ei annud vile. Kalevi pink vihane, siis ei söödule ette Stojkovic selle peale vihane. Ja nüüd Viidas tuleb ka hästi, paneb ka söödu sinna ja see läheb meeste vahet läbi. Ühel poolt Saagi, teisel poolt Lutsu ja siis viimane mees Roloff tõenäoliselt ei suutnud oodata seda, et see pall kahe mehe alt läbi tuleb. Siin Jaanovits räägib Kaljumäega juttu. Kalevi kapten saab aru,
rohkem küsimusi ei olnud. Viidas sai selle pika palli omaks, aga jäi natuke liiga kaua ootama. Mihailov jõudis kohale sinna ja nii see läks. Siin on hästi keerab travalli pealt maha. Mööl juhkamine. Juhkam. Mängib Lutsule. Luts on nüüd paremas äärde läinud, siis pärast vahetust Viidas vasakule tulnud. Otsib mööli, aga need on kuidagi liiga läbi nähtavad lahendused. Kalevi mängijad oskavad oodata neid passe ja seal midagi üllatavalt ei teki. Ja selle pealt nüüd palli kaotused ka. Keskelt. Simon teeb kõva pressi. Aga see press lahendatakse hästi ära. Kaljume. Šapovalov oli ka tõusmas. Nüüd tuleb tsenderdus, aga nõutakse nurga lööki. Kaljume ja Sõtšukov on püha viha täis seal. Ja saavad. Ja selle peal on Stoikovits kuri. No siin tunded keevad. Tundepada podiseb korralikult. Vaatame, kas kumb võistkond suudab selle ära ka kasutada. Või saavad hoopis kaarte lihtsalt. Tuleb Mihailovil pallkasti ka, aga see piirdub sellega, et lendab vaid saliste pea peale esimeses postis. Ja Klaavani optimistlik üritus ebaõnnestub. Paide tuleb taas lühidega ja see enne mainimata, et pärast seda, kui Purje mängu tuli, siis Šapovalov läks ka vasakule äärele. Purje tipus. Šapong. Viidas. Saab Ačepong selle palli edasi, lükkab ka värava alla, aga sealt ei tule jätku. Ja nüüd Lutsab aigat jalale. Nüüd on segadus kõigil, kaas arvatud minul. Ja nüüd... Mõlemad treenerid on kurjad. Mängid ei saa midagi aru. Karistus alas just, kui oli viga, vaatame. Jaanovits oli see samas kõrval. Ja kohtuniku palliga jätkatakse, mulle tundub, mis siin. Väga arvusaamatu. Jaanovitsil jooksis praegu juhe täitsa kokku. Aga noh, juhu siis nii. Ei teagi, mis seal oli täpselt. Anniste ja Meijel nõuavad Lorentselt aru ka, et mis seal nüüd täpselt oli, aga mäng läheb edasi. Ei tulnud tänalt, et ei olnud viga, tuli kohtuniku pall. Ja noh, Stoikovits on kuri selle peale, mis ta väljakul näeb ja tõenäoliselt selle peale, mis seal toimus. Saliste ja Meijel ka omavahel rääkisid, et Meijel midagi küsis, siis Salist ütles ka, et ta ei saa ise ka aru, mis toimub. Ja nüüd on see olukord, kus Purje karistus löögi teenib. Ja nüüd Sahkur õpetab mehi.
Nüüd Kaljumäe palli taga. Lööb ja tundus päris hea, aga pigem läks ikka no päris kindlalt mööda. No üllatama peab selles suhtes. Mõni selline löök raami ja ei pruugi olla üldse paha mõtene. Sel korral mitte. See 70 minutit on siin kohe mängitud ja endiselt 0-0 kursil mäng liigub. Tuleb Paide rünnakule, Achapong otsib liini tagant Frolofi, aga Kaljumäe oli seal jalaga vahel. Ja midagi erilist seal tekinud. Samal ajal Paide paneb vahetusmehi valmis. Tundus, et üks nendest oli Kelement ja teine Luts. Vaatame seda Kaljumäe üritust veel korra. Läks lööma, tegelikult üldse paha. Mõte. No, mööda läks päris palju, aga... No proovim peab. Ja on Daniel Luts. On kirja saamas Paide linnameeskonna eest debüüti. Muidu Levadias mänginud mees. Noor mees oleks siis pigem õige öelda, sest et 19 aastane, 2004 sündinud. Ja tuleb ka Kelement. Samuti 19 aastane. Ta on aasta varem sündinud, või paar kuud varem siis. Oktoobris saab tema 20. Kelement varem kahes mängus premium liigas põllul käinud. Ja jälle on siin probleeme. Ei olnud kohtuniku tööga rahul, see kord Paide poolelt. Aga Šapovalov tõuseb vasakult äärelt. Paneb palli karistusalasse Kaudravalli ja tuleb ära! Fodaidravalli! See on see mees, kes on Paidest lainul Tallinna Kalevis ja see mees otsustab mänge. Küll aga värava kontroll, aga Fodaidravalli pool kaitsenud 6 väravat sel looajal. Ja väga palju on neid väravaid tulnud just vahetuses sekkudes. No, täielik super saab, kui nüüd uhket võõrkeelt kasutada. Aga nii on. Fodaidravalli viib Kalevi juhtima ja no vaatame korra veel seda olukorda. Ja seda olukorda, kus seal võimalik viga võis olla, seda ei näinud. Samal ajal vahetused on ära olnud. Saag ja Frolov välja. Kelementi Luts asemele. Vaatame seda, pigem väga viga ei olnud. Arvestades tänast joont, mida Jaanovits on hoidnud, siis see ei olnud viga. Mina julgin siin küll öelda. Päris mütsi ei luba ära süüa, kui on viga, aga arvestades seda joont, mida Jaanovits hoidnud on, siis pigem ikkagi viga. Ja Travalli pealöök, no imeline. Suurepärane pealöök. Ja värav loeb. Šapovalovilt, vaatame meil Šapovalovilt jaapall kasti ja Travalli kukkumise pealt suunab peaga ära selle. Kui Travalli sellist mängu näitab, kas uuel hooajal ta enam Kalevisse saab. Kaks hooaega hetkel nüüd Kalevis käinud laenul. Ehk uuel hooajal Paides juba. Ja nüüd juhkam saab vaiga, et... Stoikovit seal mängib solvunud teismelist. Pärast seda Vile ütles, et see ei ole viga. Lorenz kutsub ta enda juurde. Stoikovits ütleb, et see on nali. See, mis seal toimub. No, kohtuniku üle pahane on täiesti aru saada täna.
eelkõige selle kohtuniku palliga seal, mis seal karistusalas oli, sest et no, ebaselgeks see jäi. Võis olla täiesti õige otsus, aga minu jaoks jäi aru saamatuks. Igatahes nüüd on Paidel võimalik. Viigistada, Viidas paneb palli kasti. Nokka mütsi välja toonud Forsman lükkab ruusikaga palli minema. Aga Luts jääb selle peremeheks. Ja nurga löök tuleb. Paidele poole teine. Korner lühidalt lahti, aga Pong tuleb karistus alasse, tuleb löök, aha! Päris ootlik löök ja Forsman on ees, lükkab palli uuesti nurgalöögiks. Ja no, aga Pong üllatas. See on mõistlik. Hea on üllatada. Ja nüüd teise poolt nurgalöök vaatame, mis sealt tuleb. Mängiti lühidalt lahti, kaameramees ka ei olnud valmis selleks. Ja nüüd tuleb pall kasti. Aga Klaavan, kes muu, peaga vahel. Daniel Luts annab vale söödu, Pank paneb pika ette. Purja läheb Charjule pressi, aga Charju peaga vahel. No peaga ees, siis vahel ei olnud veel kuskil olla. Ja Paide jätkab. Kelement. Mängil järel. Lutsuga kokku, vanema Lutsuga siis, Siim Lutsuga. Aga tuleb Kalev uuesti. No, Purjel sai jõud otsa. Mööl oli kiirem. Viidas Antsepongiga. Antsepong tuleb meeste vahel, see enne kui tippa ja Messi lööb ka, aga see lööb päris Messi ei olnud. Lööb mööda ja Teeveli häälekalt ütles ka, et tehke viga, kui muidu ei saa. No, Mihailo proovis väga maha võtta, aga Chupong oli nii kiire, et ei saanud. Vaatame korra veel, no see oli see, kui Mihailo proovis iga teha, aga Chupong meeste vahel tuleb. Läks löögile ka, no löök oli tugev, aga ebatäpne. Mitu meetrit mööda. Luts mängib Kelementiga. Kelement jätkab vanemale Lutsule, siin Lutsule ja tuleb nurga löök. No Paide peab nüüd oma pressi peale lükkama, siit muud moodi ei saa. Siin on vaja nüüd viigi ära lüüa, sest muud on ikka päris piinlik. Koduplatsil Kalevile nimis alla jääda. No muidugi Kalev ja võõrsel platsid, see on nagu sukke saabas, need sobivad ideaalselt. Aga siin Luts paab palli kasti. Sõtsukov peaga vahel, proovib Viidas, seal on teised mehed vahel. Aga jääb praeguse seisuga, Tallinna Kalev võtab oma hooaja 9. võidu ja ühtisiga 9. võõrsil võidu, aga siin Siim Lutsul võimalus, Forsman tõrjub. No on Forsman täna head tööd teinud. Ja hetki seisuga on Kalev tõusmas ka tabeli kolmandaks meeskonnaks. Vaprusest mööda. Ja nüüd paneb Mihailo ääre peale. Purje. Purjel kaks meest vastas. Mihailo tuleb irm kiirelt. Tuleb taha poiste. Saab palli ka lööb, aga see löök ei ole piisavalt hea. Aga Mihailo oli nüüd väga kiire. Sellist kiirust igapäev Eestima murudel ei näe. Aga noh, sellised lööki näeb võibolla tihedamalt. On pole hullu. Hea võimalus Kalevil ära lüüa teine ja mäng ära otsustada, aga selle korral mitte. Nüüd proovib Lutsi see tõusta. Daniel Lutsis. Arjumatu öelda. Tavaliselt ikka üks Luts platsil. Aga noh, tuleb ära harjuda. Inimene peab harjuma, muidu ei saa. Väliste mängib Chupongile. Pakub ise overlapi ka. Simon. Pall trafikaistega, see on Forsmani lihtne. Püüab, kukub.
teeb kõiki nippe, mis tal seal raamatus on, millega aega venitada. Aga vaatame see. Jaa, et kaamerapild fookusis püsis, kui Mihailov jooksis. Aga see sisekille löök läks 3-4 meetrit mööda. Aga väga kiire. Kaspar Laur tuleb Kalevil. No, see on selgelt selle mõttega, et tugevdera. Kapovalov tuleb välja. Vähemalt tabloo nii näitab. Element. Lüts. Saliste. Mängib ära peale. Vidas. Paneb pallikaistega. Seal on suur ja tugev Ragnar Klavan. Klaarib peaga selle olukorra ära. Paide rünnak jätkub, aga... Aga noh, sendertustega on keeruline. Klavani sugune õhujõud on kohal, siis... Peab ikka väga valivalt neid palli sinna kasti panema. Aga see nii on, et mitte kõik, aga enamus on ikkagi Klavani pea peale läinud. Kelement. Mängib kindlalt tagasi. Paidel on Siim Aer tulemas. Ja Saliste otsis Viidast. Viidas hoidis äärt laiali. Palli sinna jõudnud. Nüüd Kaljumäe kukkus, hoidis palli hästi, siis Achapong tuleb talle jõuliselt jalga. Aga taas viga ei tule. Külje aut Kalevile. Tuleb vahetus ära. No Jaanovits saab siin igalt poolt paha meelt praegu. No siin viga nagu selles olukorras ei olnud. Käis just paras võitlus. Ja vaatame nüüd, et see pong läheb jõuliselt sisse. No vea hõng oli. No samas täna Jaanovits ei ole vigu tahtnud sellised anda. Ja tuleb 5-2-3 sõnum pingilt. Ehk siis viiene kaitselin nüüd Kalevilt, kui Šapovalov välja võeti. Klaav on keskmine keskkaitse, Laur vasakul, pang paremal. Ja palutaja ja Sõitsukov on siis just kui wingbackid, aga ma arvan, et sellise mängu seisu juures nad eriti palju kõrgele ei pürgi. Aitse Pong ääre peal. Ja Pong tegutseb väga kindlalt. Saab Aitse Pong haiget ka natukene. Mäng jätkub juba. Viidas. Tuleb keskele, proovib lüüa ka. Lööb! Stenjakov Viidas tahab seda augusti kuu parimat väravat endale. Korralikult keerutab posti kõrval ära. Forsman ei saa endiselt aru, mis juhtus. Istub maas, nokkab üldse ninani. Ja lööb Viidas ära. Päris korralik. No muidugi siin värava kontroll jälle, aga see on ka selline asja, et seda tehakse alati. Ja Viidas läks pärast väravat tähistama ka. Mehed kutsusid ta kohe tagasi. Ja vaatame seda nüüd. Aitse Pong kukkus, Saliste kavala rebasena. Liiga palju leiutama ei hakkanud, kohe pall Viidasele. Viidas mõtles, et noh, mis siis ikka, võtan ette 2-3 puudet ja ilusti posti kõrvale. Ja värav loeb ka, noh, ilmselgelt siin ei olnud midagi vaadata, isegi ma ütleks. Ja 1-1. Ja Sten Jakob Viidas, kas see ei ole mitte tema Premium Liiga karjääri esimene värav? Ma võin nüüd eksida ka, aga pigem julgen munad sinna korvi panna. Ja see on esimene värav Viidasel oma senises karjääris. No, Paide fännid peavad vaid lootma, et see oli üks mitmest. Mitte selline arvundane nähtus. Ründe mängi ikkagi peaks väravid lööma ja täna Viidas näitab, et ta suudab seda teha küll. Ja nüüd on sõike suulis järjus 10 minutit pluss mängida jäänud. No vaatame korra veel. Väga hea löök. Ilusti siseküljega posti kõrvale. Keeruline ka, väravaga paralleeliselt liikus. Ja paigutas ära. Ja see näitab klassi.
Kuuri ja mängib karistusala otsa. Kaljume proovib vastu panna ilu väravat, aga see võitis suuna kunstmurule. Aed on seal vahel, päris sinna maale ei jõua. Simon. Aga pärast seda väravat, tundus, et initsiatiiv võiks pärast seda esimest, siis võiks Kalevi poole minna. Siis nüüd ma arvan, et trumbid on kõik Paide käes. Praegu tunduvad trumbid olevad Paide käes. Ja publik nõuab ka, et Paide löö teine veel. Ja mis on ikka muud nõuda tahavad või saavad. Võite tahavad ju kõik. Ja kui see oleks magus, kui Paide suudaks võtta kolmanda järjestikuse võidu. Saliste. Chepong tõuseb. See praegu löögile ei lähe, mängib edasi. Luts mängib edasi, lööb aer, aga üle. Forsman laiutab käsi, esitab meestele küsimusi. Saalub idee sealt lüüa. Läks esimese puute pead rammima. Tundus, et tavas palli pisut kehvasti ka välisküljega. Ma eeldan, et ei tahnud sealt päris. Aga noh, proovima peab. Kes ei riski, see väravat ja löö. Nüüd Muringen hakkas tuuleveskit oma jalgadega mängima, aga tuleb travalli jälle. Lööb veel. Söödab tagasi, aga seal omasid ei ole. Ja sulu seis ka. Südikalt edasi. Kalevi mehed suudavad palli lükata Paide väljaku poolele. 86 minutit mängitud, 1-1 on seis. Siin on lootust põnevale lõpule. Nii palju ma ütlen. Element, aga pall jääb kaotsi, saab uuesti võitleb, no Element ja Aer mõlemad korralikult võidelnud. Ja tuleb Paidele nurgalöök ka. No, ei saa öelda, et Martin Hendrik Element ei oleks oma kohta siin enam-vähem hästi välja mänginud täna. Ansamblis pole välja kukkunud, teravast ka loonud natukene. No, see nurgalöök mängiti üpris kiiresti lahti ja sealt mitte midagi tuld. Purje proovib nüüd Daniel Lutsu ära keerata, ei saa. Chepong. Mängib viidas tagasi salistele. Praegu Paide mängib palliga, aga see võib olla selline ootlik asi, et kaotad korra palli ära. Kalev jookseb kiirel kontrasse, nagu näiteks nüüd võiks tulla. Kaspar Laur otsib purjel, aga see pall läheb Sharjuni. No sellised olukorrad võiks just kui olla Kalevi leib. Selle pealt võiks mängu teha. Sest selge on see, et Paide praegu otsib rohkem seda väravat palliga mängides. Sõtšukov klaarib palli külje auti. Aer juhkamile. Simon. Ja Lorenzil on tabloo ka juba valmis pandud. Hetkel 4 minutit seal peal vaatame, kas nii ka jääb. Laur võttis Daniel Lutsult hästi palli ära. Daniel Luts ei ole täna oma esimeses Paide linnameeskonna mängus eriti hästi sekkunud. Ei tea, kas lava närv või mis
mis see täpselt on, sest et no ikkagi jalgpalluriga tegemist on. Simon ja Teeveli teeb tema vastu pea. No see on hea koht, kus palli kasti panna. Juhkame Muringen võtavad tee karistus alasse. Mõlemad mehed on selle uujalga ära löönd. Ühe korra sellise loo ja algusfaasis. Kui Paide oli tahtnud üldse see mäng välja tulla, siis olidki keskkaitsjatel põhivennad, kes skoori tegid. Mida seal öeldi kõndla see terav? Tuleb üpris terav pall ka, aga Klaav on õhuvõitluse võidab. Tuleb veel! Ja tuleb! Ja mis ma ütlesin, Gerda Juhka võiks olla see mees, aga ei. Ei loe, sulu seis on see. See on sulu seis. Aga Gerda Juhka on praegu lükkas värava eest ära selle palli. Värava kontroll tuleb ka. See on selge. Aga no see oleks nagu otse kuskilt filmitsenaariumist või muinasjutust võetud, kui Paide nüüd selle võidu ära võtaksid täna. No vaatame, mis siin saab. Jaanovits sirgel seljal kõnnib, kuulab. Vaatame korra veel. Vidas pall kasti, Muringen versus Klaavan. Klaavan võidab, kukub selili. Aer lööb peale. Aer lööb siit peale. Ja... Vaatame, kas oli uhkem suluseisus. Selle nurga alt peaks nägema. Selle nurga alt peaks nägema. Ma ei ütleks. Muidugi selle nurga alt on raske öelda, kas oli või mitte. Keeruline on kinnitada 100%-liselt, aga... Aga siit tundus vähemalt, et uhkem oli ühel joonel. No sellises olukorras pigem protokolli järgi, varre protokolli järgi jääb kohtuniku algne otsus platsil pidama. Lorenz ütles, et kui mäng käima läheb, tuleb kolm minutit lisa ja suluseis jääb. Ei saa juhkama oma hooja teist väravat kirja ja Kalev alustab. Ja siin kerge maadus. Siin mandeb Travallile pea ja nüüd see oleks väga haige, kui Kalev nüüd vastu lööks. See oleks see. Paide pingil toolid lendavad. Loob peaks Stojkovic. Ja Mihailov palli taga. Sellised olukorrad täna tihti peale ei ole vead olnud, aga no pigem oli. Mihailov paneb palli kasti. Läheb meeste vahelt läbi Teeveli proovis. Küll välja sirutatud jalaga seda palli õhust ära lükata, aga ei. Näeme seda Paide värava olukorda veel, no seal suluseisu ei olnud. Ja siin võis olla küll. Võis, võibolla ei olnud. Seda me ei teagi. Aga otsus jääb pidama. Eks videokohtunikus Sokkerneti portaalis ilmuvast sarjast, mis täna ka täna hommikul tuli üks. Eks me sealt näeme siis. Mihailovist mööda mängida. Meil siin Paides tõuseb koos mängu lõpuga ka tuul. Aer toob tagasi. Ja nüüd peaks minuti jagu veel mängida olema, sest et Lorenz enne ütles pinkidele, et pall mängu läheb on minut veel. Ei kolm minutit veel. Siis oli kellal 1.51 ja paar kopikat. Palutaja paneb mööda äärt purjal ette. Aga Muringen on jalaga kohal. Ja tuleb pick out.
Meiel näitas meestel ära, et peak out tuleb. No see on tõenäoliselt viimane võimalus. Tõenäoliselt viimane võimalus Kalevil seda mängu ära otsustada. Kaspar Laur kastis, üle 2 meetri pikk mees. Tuleb panga suunas, tuleb jätkab. Pankaga aer peaga klaarib. Pall jääb Kalevile, Kaljume paneb uue palli kasti. Laur jätab selle palli sinna püsima. Pall on endiselt lahtiselt. Klaavan! Oi, kus see oleks olnud alles! See oleks alles olnud! Aga lõi Klaavan üle. Ja siin vaadatakse veel mingit olukord üle. Annaks see mäng käima. No. Klassika võiks öelda. Saliste paneb pika paremale äärele võitluses, aga Sõtšukov on kõigist kõrgemal. Juhkam. Ja kõik. Siit Paide linna staadionilt. Paide linna meeskond tuleb 0-1 kaotusseisus tagasi, mille põhjustas neile nende enda mees, kes Kalevis laenul on Fadai Travalli. Imelise pealöögiga Viidas lööb viigivärava ja siis lisaminutitel suutis Gerdo Juhkam palli värava eest võrku suunata peaga. Aga sellest jäi väheks, sest et suluseis oli seal. Ja nii on. Paidele täna 1-1 viik koduväljakult Tallinna Kalevi vastu. Ja see on nüüd Paidel 8. mäng, kui kaotust ei tule liigas järjest. Stoikovitsi käe all siis. Aga saab Paide võiduseeria, kahe mänguline võiduseeria lõpu täna siit. Kalevi viikide, 1-1 viikide seeria võtab juba kolmanda episoodi ette. Aga jah, selline see mäng oli. Kalev tõuseb liigatabelis vaplusega samale pulgale. Mõlemal on 31 punkti. Paide jääb 29 punkti peale pidama. Ja hetkel Paide jääb Nõmme Kaljust ühe punkti kaugusele. Aga võtame siit ülekandipildist asja kokku, aga ärge tee kaugele minge, sest et õige pea tulevad teieni ka intervjuud.
Tallinna Kalevi peatreener Aivar Anniste. Täna 1-1 viik. Kuidas mänguga ise rahule jääd? Võib rahule jääda. No. Natuke jääb ikkagi see kripeldama, et me tegelikult ikka juhtisime juba ja ei olnud enam palju lõpuni minna. Aga mõnes mõttes aus tulemus ja lõppkokkuvõttes, kui enne mängu oleks Paidega viiki pakutud, oleks ilmselt selle vastu võtnud. Aga avapoole ajal, kui me hakkame nüüd mängus minema minutite kaupa, siis Sevjakovil, mis tal juhtus, miks ta välja võeti? No, ta sai nii kõva puuka või löögi lihasesse, et ta ei saanud lihtsalt jalge kandnud enam, et pidime välja võtma, et kahju. Ta ise väga tahtis oli näha, et aga kui jalge ei kanna, siis ei saa mängida. Aga mis praegu ennustus on? Oskate öelda, kas seal võib olla ka pikem probleem või pigem mitte? Ei usu. Ma arvan, et see on tavaline puukas. See on mingi nädala paariga on kindlasti täitsa korras. Tema asemele tuli Kiivit, kes teisel poole ajal võeti välja. Kas see oli ka samamoodi vigastusega seotud või lihtsalt taktikaline lüke? See oli taktikaline lüke. Me pidime mingi otsuse tegema ja kõik mehed on valmis meeskonna nimel tegema selle, et sisse välja vahetus ei ole midagi esmakordset ja ma ei usu, et keegi selle peale solub. Aga millise lähenemisega te üldse mängule tulite täna? No ma arvan, et igaüks, kes vaatas, sai aru, et me anname initsiatiivi ära ja kaitseme meeskonnana kompaktselt ja proovime kontratega nõelata, et see on meie ainuke võimalus, sest kui me lähme nendega oovi jalkat mängima, siis meil ei ole varianti. Aga lõpus tõite Lauri ka sisse, läksite viie kaitse peale. Kui palju te trennis harjutate seda? Austades pole üldse harjutanud. See oli ka taktikaline lüke eeldusel, et me oleme eduseisus, nad hakkavad lõpus, kuna aega on vähe, hakkavad lihtsalt pikkasid kasti laduma, et meil oleks seal rohkem jõudu. Et plus, et ka äärekaitsed saaksid rohkem lähemal kindlustusi, aga kahjuks löödi kohe ära. Aga nüüd järgmine mäng Floraga. Kui palju te mõtlete selle peale, et nagu enesekindluse poolest, et kui te nüüd olete tabeli selle kolmandal kohal, siis kui palju kindlam on minna Flora vastu mängima? See tabeli koht ei määra midagi, et aga me loodame, et neid väsitatakse korralikult rumeenlaste poolt ja me läheme kindlasti seda mängu võitma nagu igat teistki mängu. Aga seal on teatud kindlad asjad, mis me peame ära tegema, kui me need ei tee, siis mul ei ole varianti. Selge, aga kuidas praegu Ragnar Klavani ja Aleksandr Šapovalovi tegutsemisega rahule jääd, et kas on täpselt see, mida ootasite või ootaks pisut enam? No, pigem võib ikka rahul olla, kindlasti. Et Ragnar ju Eestis igale satsile oleks tugevdus, et seal ei ole küsimustki tema kvaliteedis. Ja Šapovalov kahest mängust kaks värava söötu, arvestades, et me ei löö üle liia palju väravaid, et see ei ole paha, aga kindlasti ta on võimeline enamaks ka veel. Täna jälle, võib öelda positiivne tulemus võõrsil. Kas sa oskad äkki spekuleerida, et miks teil võõrsil nii palju paremini läheb kui kodus? Ei oska ja ma arvan, et seal ei olegi mingit kindlat põhjust ega mingit valemit, miks see nii on olnud ja läinud, et see lihtsalt on nii. Selge, aga aitäh ja edu! Aitäh! Ja tuleb meie juurde ka Paide linnameeskonna värava autor Sten Jakopidas. Tervist! Täna 1-1 viik Tallinna Kaleviga. Seikusid pingilt, kuidas enda esitusega rahule jääd? No, võib rahule jääda, et lõin oma ühe võimaluse ära ja muud midagi. Aga kui palju see, või no, kui suur vabanemine see on? Seni polnud ühtegi Premium Liiga väravat kirjas, nüüd esimene tuli ja päris ilusalt ka. Jaa, oli pikka pause väravat löömist, aga nüüd on hea tuhviga edasi minna siit, et saab selle konfidentsi tagasi. Aga täna mängisite ka taga kolmega. Kas see on miski, mis võib nüüd Paide juures juba võtta kui nagu isenesest asi? Jaa, võib küll, et oleme juba palju treeninud seda ja saame ilusti hakkama. Et see on ka minu jaoks uus positsioon, et nagu üles alla, et teelt nagu isegi meeldib. Aga kui palju te treenis seda, kui palju see treenis just keskendudki sellele üles alla liikumisele, kas seal on mingi eraldi taktikalised harjutused ka või ongi lihtsalt mängu sees? Teete treenis taktikalise harjutusi ja selle pealt tuleb? No, pigem jah, et mängu sees tuleb ja ise nagu loome, üritame nii, kuidas saab, kus palju, kus ruumi on ja kus saab nagu see värava peale minna siis. Nüüd 8 mängu olete liigas kaotus, et kui kindla tunde see annab sinule kui ründemängijal, et taga püsib üpris hästi see seis? No jah, et kaitses väga hea, lihtsalt ainult on vaja ründes ära lüüa, et muud midagi, et see ongi, et peame ees ära lööma ja kaitses on juba väga hästi kõik. Aga räägi see värav ka oma sõnadega lahti. No, ei tea, et Jossiga mängisime kiirelt palli lahti audis ja võtsin ette ja
läksin keskele ja siis vajutasin. Selge, aga järgmine mäng nüüd Tammekaga, kellega ka pole see hooaeg eriti hästi läinud. Kas see, et nüüd tulite kaotusseisust tagasi, kui palju see annab teile juurde seda jõudu ja usku, et Tammeka vastu saab ära võtta? Kindlasti annab, et lähme ikka sinna Tartu vastu 3 punkti võtma ja muud midagi. Selge, aga aitäh ja edu! Ja, jalgpalli juhtu siin, Paides sai nüüd läbi, aga teie kallid vaatajad olge mureta, sest et juba 19.30 jätkub soccernet.ee's Premium liiga. Siis astuvad lavalaudadele Tallinna Levadia ja Harju Laagri. Mina kohtun teiega juba järgmisel päeval, ehk siis homme, kui kell 17.00 võõrustab Tartu Tammeka Nõmme Kaljut. Suured tänud teile, mina olen Marko Susi ja nägemist! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. A Le Coq! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10.390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala.
põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus.